Senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhan, sope si dengkehken Kata Dibata i bas minggu sendah, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Dibata Bapa kami si i Surga, ulu kegeluhen kami, si pengasup kami ndalani wari-wari geluh enda. Isehken kami bujur man bandu. Ipersadaken Tuhan kami i bas keleng atendu, guna megiken katandu wari si sendah. Katandu si jadi gegeh dingen palas kiniteken kami. Katandu si mehaga dingen erkuasa. O Bapa, sampati kami, ajari Kam kami ngaloken katandu ras makekenca. Terlebih kemahenndu si mpeseh kata enda, gelah tuhu-tuhu jadi Berita Si Meriah bas tengah-tengah kegeluhen kami perpulungenndu. Ngerana Kam, o Tuhan, enggo sikap kami ngaloken pedahndu wari enda. I bas Kristus Jesus, erpengendes kami man bandu. Amin. Nande bapa turang senina perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi khotbah renungenta i bas minggu enda, tanggal 19 Juli 2020, e me kap ibuat i bas 2 Petrus 1. Kitab 2 Petrus 1, ibenaken ayat 3 nari seh ku ayat 8, bagenda nina Kata Dibata man banta. 2 Petrus 1 ayat 3 ku ayat 8 nina, pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandainta kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda. Jenari dat bagin kam i bas kinidibatan. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi amina gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasaan diri. Janah adi enggo ngasup kam ngkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi amina gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapi-sapi Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapi-sapi Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Seh i jenda Kata Dibata turang ras senina, si jadi tema i bas minggu sendah, nggeluh ras erbuah. I jenda nari isehken kami salom mejuah-juah man bandu kerina ngawan ni perpulungen Tuhan Jesus. Tetap sikataken bujur man Tuhanta, amina gia la kita banci jumpa pulung i rumah pertoton, tapi arah media sosial siaran enda banci kita megiken Kata Dibata si mpersada dingen mpegegehi kinitekenta. Nggeluh ras erbuah. Tema enda ngerana soal visi misi kegeluhen, kegeluhenta kalak Kristen. Visi misi si enggo iendesken Dibata man banta. Nggeluh e me misi si ndube kin enggo idahiken Jesus, gelah kita nggeluh ras lalap ras Ia. Janah erbuah e, e me perayaken i bas kegeluhen e, e si jadi visinta. Nah, turang senina perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas kegeluhenta, e me kegeluhen enda si ibereken Dibata meherga. Janah enda sialoken kap i bas Tuhan nari. Tentu da kam adi Tuhan si merekenca, e kerina si mehulina yang terbaik. Janah tentu kerina si mehuli e pasti meherga, berkualitas. Apai pe kita kerina e nge perayakenta si mejile berkualitas. Adi soal erga, adi kalak Karo, adi enggo ngena atena, lanai bo jadi persoalan. Bage me pe si ibereken Tuhan man banta kegeluhen enda pe enggo meherga. Sebab i bas Tuhan nari. E maka tama-tama tolena kuga maka reh teridahna kegeluhen si meherga enda, lit si ban tanda-tandana. Tanda-tanda maka lit kegeluhen, katakenlah i bas sinuan-sinuan, maka sinuan-sinuan e nggeluh, tentu dia bertumbuh terus, ngaloken panganna i bas taneh nari ras pupuk si debanna. E maka lit perkembangenna. E maka lit teridah perubahan-perubahanna. Adi gelgel tunasna denga, genduari enggo jadi batang, e maka ndarat ka ranting-rantingna. E maka kedungenna, enda ka enggo jadi ciri-ciri ras tanda-tanda khusus. Maka i bas sinuan-sinuan e nggeluh, turah erbuah berkembang, lit perubahenna, enggo lit buah. Arah buah e maka itandai batangna nina, seh kal payona. Nah, tentu saja turang senina buah enda uli kegeluhen e muncul sebagai proses. Erkiteken lit kegeluhen si mehuli dingen berkualitas. Bagi kata ndai, e perayakenta. Nah, kegeluhen si mehuli ras berkualitas berarti ngatakenca kegeluhen e sehat. Sehat la sekedar sehat teridah arah daratna. Tapi arah bas pe tuhu-tuhu sehat kal. E maka menurut Rasul Paulus, bagi isingetkenna i bas Galati 5:22 seh 23, isingetkenna i je kerna ulih Kesah Si Badia, buah-buah Roh. Si enda perlu turah lit i bas kegeluhen kalak Kristen. E tanda-tanda kegeluhen kalak Kristen berkualitas, teridah arah buahna, ada kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, dan penguasaan diri. Janah piga-piga poin ndai enggo ka pe isingetken Rasul Petrus arah suratna man perpulungen. Turang senina perpulungen si nikelengi Tuhan. Kerina si niajarken Rasul Petrus jenda tentu sue ras konteks i ja surat enda itujukenna, maka erkiteken lit erbage-bage pengaruh pengajaren si la mehuli i tengah-tengah perpulungen, bage pe secara politik pengaruh i bas pemerintah penguasa nari erbahanca la sikap kegeluhen kalak Kristen, erbahanca terancam kegeluhen kalak Kristen, erbahanca mbue si la bagi ukur kalak Kristen, tapi ula e engkurangi gegehna kinitekenna ngasup ncidahken buah kiniteken e i tengah-tengah kegeluhenna. Buah-buahen pe genduari, erkiteken bage lalana hama virus ras si debanna, maka sipesikap tambarna, sipesikap obat-obat, gelah ia pe mejile ka. Bagi kegeluhen kalak Kristen pe bage ka. Adi la lit tantangen pereben kiniseran, la sieteh erbahan kai pe. Erkiteken enggo lit virus corona enda me kita mejingkat cuci tangan. Maka enggo sieteh nukur sanitizer ras si deban keperlun kebersihan, kesehatan. Jadi gelem biasa-biasa saja siakap. Lapar gurih, tambah nge vitamina ninta. Jadi lit perubahan. Perubahan enda ngatakenca lit proses janah e nuju ku buah si mehuli. Turang senina, perlu si nikelengi Tuhan. Jadi, uga caranta menjadi kalak si erguna dingen erbuah, e me tujun kegeluhenta genduari. Kuga maka aku sitik la gia terakap man kalak e, jadi perayaken si mehuli. La gia tersampati aku kam arah erta, tapi arah pembabaingku, arah rananku, terakap man bandu, e buah si lit i bas aku banci kubereken man bandu. E me penampatku. Ngatakenca kam nggeluh, aku pe nggeluh. I bas paksana ka pagi bage ka bahanndu man bangku. E me buah. Janah e me perayakenta pe. Mereken buah si mehuli man jelma si ndeher. Si lit bas kita nge si terbereken kita. Genduari kai kin si la lit bas kita? Kuakap lit nge kerina. Soal galak kitikna beda-beda, tapi pasti lit si mehuli bas kita. E me sebabna igambarken Kristus me kita enda desken batang kayu, ntah batang anggur, ntah batang rimo, ntah batang galuh gia. Tapi kerina batang kayu enda, kerina kalak Kristen, igambarkenna bagi batang kayu, adi batang kayu e tugasna erbuah. E maka ningku ndai, batang kayu itandai arah buah. Kekristenanta pe itandai kalak arah buah kinitekenta. Uga maka lit buah kiniteken e erkiteken nggeluh kin. Geluhna e sehat, kualitas. E maka itugasken Dibata kita arah Jesus Kristus, isuruhna kita, iberekenna man banta kegeluhen desken batang kayu, tujunna sada ngenca erbuah. Penungkunenna turang ras senina e me. Kuga ndia carana gelah banci kita nggeluh sehat, erkualitas, jenari erbuah, janah buah e pe meramis tuhu-tuhu. Salah sada dalan si la banci langna e me hubungenta ras Dibata, bagi persadan urat kayu e ku taneh. Bage me pe persadanta ku Kristus, persadanta ku Kata Dibata. E maka jabapna e me bagi si ikataken Jesus i bas Johanes 15 ayat 5 nina, "Kalak si tetap i bas Aku," ya, nina Jesus, "dingen Aku i bas ia, melala me buahna." Enda ertina turang ras senina, hubungenta. E maka ertoto kita ninta rusur lipatan, berarti sipersada me tanta enda ku tan Dibata. Sipersada me kinitekenta ras kerina geluhta ku kegeluhen Jesus. Bage me maka melala buahna. E la banci la. Enda jaminan. Ya, enda perintah sekaligus si njaminisa, kalak si tetap i bas Aku. Adi si tetap ningen e, kai pe si terjadi, angin meter, cicit ras si debanna la mpengaruhi man bana. Sebab enggo ia tetap i je. Enggo secara permanen ia rembak ersada ras Kristus, ras KataNa pe. Je maka lit buahna. Turang senina perpulungen si nikelengi. Mbue pengajaren isingetken Rasul Petrus ndai, ya, i bas piga-piga tingkaten, i bas prosesta ndalani kegeluhen si genduari enda. La ia sekedar megenggeng, sekedar menguasai diri, ya. La ia sekedar ngaloken keleng ate, tapi pe nina alu la alang-alangen ncidahken buah keleng ate ku sekelewetna, man temanna manusia, man doni enda. Rikutken minggu enda turang ras senina, enggo 79 tahun Gereja Batak Karo Protestan njayo, mandiri, ianggap dewasa, enggo saitun kal, enggo saitun senior, enggo seh kal dewasana. Nah, kedewasanta enda kai si banci sicidahken? Tandana kita enggo dewasa. Enda jadi perenungen si pemena man banta. E maka, guna seh ku kedewasaan erkiteken umur gerejanta pe enggo 79 tahun. Iakap enggo ia ngasup mbenahi kerina keperlun nggeluhna. E maka, kedungenna teridah me buahna. E si niarapken i bas kita nari kerina. Anak-anak sekolah minggu pe banci siajari nggeluh erbuah. Anak-anak sekolah minggu siajari nggeluh erbuah. Apai ka si enggo dewasa secara daging kula, enggo dewasa secara umur, enggo dewasa secara pengalaman nggeluh, secara pemeteh ras erbage-bage pemeteh si debanna i doni enda. Situhuna akapna pe enggo melala buahna. Erbuena pengalaman nggeluh aturna pe min, enggo erlalana buahna. Ita rusur, enggo mbue pana sira. Sira janari gia enggo pana e, tapi enggo lit. Turang senina perpulungen si nikelengi Tuhan. Payo nge kap adi ninta, "Aku la gutul, la kugegei kalak, la lit aku nangko, la lit korupsi, la lit kejahaten kai pe kubahan ras si debanna." Ma nina nge. Siakap enggo lit buah-buah kinitekenta, tapi ntah buah si kuga nge. Ya. Buah si kuga nge si enggo sipeturah i bas kita nari, kuga ka me kal kualitasna. Ma buah e buen kalak nggejapkenca asang kita. E maka ula lebe mis si polis si nilai banta si mehulina, si positifna, amin pe perlu ka nge jadi evaluasi. Tapi si nin kuga penilaian kalak man banta. Nah, enggo banci kita ertimbang kerna kualitas buah kegeluhenta bage pe kinitekenta. Enda kerina si icakapen Rasul Petrus turang ras senina. E maka, erkiteken gerejanta terus berkembang ngenanami erbage-bage perubahan. Kita ngawan perpulungen pe tetap nggeluh i bas GBKP. Enggo sialoken mbue penampat. Gereja-gereja i luar negeri nari nampati kita. Genduari tandana kita enggo njayo 79 tahun, kita ka pe min muat bagin nampati. Secara sinodal enda enggo ilakoken. Genduari iarapken, erkiteken enggo kita setahun enda erlajar dewasa erteologi, kita ka ngawan i perpulungen kerina dewasa ncibalken nggeluh ras buah-buah kegeluhenta. Gelah ula bagi kuan-kuan nina, ula bagi buah kayang-kayang. Matana la man pangan, tasana la. Matana la man gulen, tasana la man pangan. Ntah bagi buah kayang, misalna. Dosa si kuit maka megatel akap. Langa sicakapken kalak, aman-aman denga. Si posting me si la bagi ukur, tersinggung kalak. Tapi marilah kita kerina turang ras senina i bas nggeluh enda, bagi buah anggur i kuta Kana. Erdekana, erjilena, ertebuhna nanamna. E me si niarapken, janah e lah min jadi i bas kita, i bas paksa si genduari enda pe. Buah-buah si bage me teridah i bas kita. Selamat berubah, selamat berbuah, bujur ras bujur jua Dibata masu-masu. Amin. Enggo sialoken Kata Dibata jadi pergegeh kinitekenta, mari ras kita ertoto. Bujur, o Bapa si ni Surga. KataNdu enggo seh man kami, ngaloken kami, tinggalken kami. E maka ajari Kam kami gelah ngasup makekenca. Sampati kami kerina. Subuh anak-anak kami, sekolah minggu, remaja, permata, PAUD. Kami orang tua, orang tua kami si enggo saitun pe. Ndatken kejuah-juahen guna ngasup, ngalaken kegeluhen genduari enda bage pe ncidahken ulih kiniteken kami si erkualitas meramis. Alu bage pe Kam terpuji bas geluh kami. Bujur Bapa, bas Kristus Jesus, erpengendes kal kami man baNdu. Amin.